Salom ma hubanta haganupan. Sahali nari, isisei hanami nasiam bapa, inang pakon na maposo. Salom ma hubanta haganupan. Tarima kasih. Selamat hari Minggu, janah selamat mandihuti ibadah Minggu ma banta sadari on, 17 November 2024. Bani topik, halak na tahan ronsi ujungni ai do na maluah. Acaranta sadari on ai ma model F, janah ipamasa do horja banggal na pansing, ase pasirsir hita ma homa uhurta secara khusus, laho mandihuti horja banggal na mapansing on. Isisei hanami homa nasiam bapa inang na mandihuti parmingguanta sadari on marhiteihon ni live streaming. Salom, janah selamat mandihuti ibadah ma hubani nasiam homa ni haganupan. Bapa inang, paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami hubanta panorang marsasahalak bei, martonggo hita, marondos hubani Tuhan, papitahkon uhur pakon pikiranta laho pajumpah pakon Tuhan bani ibadahta, martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong haganupan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi, horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging, anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa simada kuasa, na mangidah torus das hu bagas hauhuron ampa sura-suranami. Seng dong na lingot humbani panonggorMu, bani na roh hanami hu lobeiMu, ibagas parsombahonnami on, papansing Ham ma uhur pakon pikirannami, marhitei TondiMu, ase boi sintong pamujion pakon pangkaholonginami Bamu, janah tongtong ipasangap hanami goranMu na pansing in, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni dodingta, puji hita ma Tuhanta bani ianan na mapansing ni in, halani pambahenanni ampakon hagogohonni na mamasu-masu hita. Mandoding hita humbani Haleluya 402 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibatanta, bani ianan na pansing ni in, bani paratas hamuliaon i. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, halani pambahenanni in. Riap ma hita jongjong haganupan. Anggo ihatahon hita seng dong dosanta, ipaoto-oto hita do dirinta, anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansopotkon janah mangindo hasasapan ni dosanta. Holong ateimu mangidah ganup parlahou. Holong ateimu mangidah ganup parlahouhu. Ai ma tongon, hotop do sai kaholakku. Sai sasap Ham dosangki, o Tuhan. Bapa paridop ni uhur banggal, iparhatongon hanami do, na hotop do hanami i parjabolon dosa, anjaha lang boi hanami maluah, anggo mangajamhon gogonami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham, marhitei pingkiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami, marhitei na lang ihorjahon hanami, na patut ihorjahon hanami. Lang ihaholongi hanami Ham, humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy, pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami, doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami, anjaha bobai Ham ma hanami, ase margoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhmu, janah mardalan bani dalanmu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan hubani kuasa ni Naibata, huhatahon ma bani nasiam: Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Marmalas ni uhur ma tong hita na porsaya, halani sai rah do tong Tuhan in manasap dosanta janah mamasu-masu hita. Halani ai, hatahon hita marhiteihon ni dodingta, malas ni uhurta pakon komitmenta mangkorjahon harosuhni, mandoding hita humbani Haleluya 299, ayat 1 pakon ayat 3. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Domma isasap haganupan. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaran, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun na humbitor, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasompan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma nasiam. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Salom. Sonai nasiam, bapa inang na maposo, na dong ianan ni bei, na mengikuti ibadah channel GKPS Padang Bulan, selamat beribadah, selamat hari Minggu. Hubani nasiam na on ope ongga marminggu di GKPS Padang Bulan on, itopta nami hubani nasiam, selamat datang, selamat beribadah, selamat menikmati firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Tangar hita tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta ibagas minggu on. Na parlobei haganupan huria, majelis, sonai age pimpinan majelis, padaskon selamat ulang tahun bani hurianta na marulang tahun bani tanggal 11 das bani 17 November 2024. Inang Grita boru Tondang, Erik Sebastian Kevin Sidauruk na marulang tahun bani tanggal 11 November. Inang Kresna Novalea Purba, Yuli Anggreli Zepanya Purba, Gildea Natania Saragih na marulang tahun bani tanggal 12 November. Inang Norita Mariana Girsang, Eunike Sabrina Damanik na marulang tahun bani tanggal 13 November. Nyonya Surya Dharma Purba na marulang tahun bani tanggal 14 November. Katrina Sipayung pakon Serin Kiara Emanuela Damanik na marulang tahun bani tanggal 15 November. Bapa Jantogo Damanik, Bapa Iwan Novelson Purba, Patricia Damanik na marulang tahun bani tanggal 16 November. Pamasa bani hari Sabtu tanggal 23 November 2024, masuk pukul 10 WIB di GKPS Padang Bulan. Misalnya mangihut pasingat bani tingting on ceramah dan pemeriksaan kesehatan. Bekerja sama pakon Rumah Sakit Siloam Medan bani minggu sadari on 17 November 2024, siluk kaluar minggu. Jadi siluk kaluar minggu, iadongkon do ceramah kesehatan dengan topik deteksi dan pencegahan dini penyakit jantung. Ma tene, penyakit jantung, na porlu ma ra banta on. Narasumber Dr. Evan Kurniawan, SPJP, PH, serta pemeriksaan kesehatan gratis. Siapkon do sipanganon hubanta. Ukus ai tingting tambahan, lang tertulis bani tingtingta. Ope penting do on, sipardiatei hita. Dalam rangka Safari Natal Pemko Medan, itodoh do GKPS Padang Bulan Medan untuk lokasi pelayanan pendataan dan administrasi kependudukan. Administrasi kependudukan ai ma na berupa akte kelahiran, akte kematian, akte perkawinan, pakon KTA. Panorangni ai ma hari Senin tanggal 29 November. Hari Senin tanggal 29 November, mulai jam 9 sampai jam 14. Marianan i gareja on. Marianan i gareja on. 25 do? Iya, 25. Sorry, 25 jam 9 sampai jam 14. Marianan i gareja on. Jadi na sihol mengurus akte na isobutkan hanami nokkan ai, akte kelahiran, akte kematian, akte perkawinan, pakon KTA, ase roh ma hu gareja on, terlebih dahulu mendaftar hubani pengurus sektor ni bei. Jadi mendaftar hubani pengurus sektor satu das hu on, atap pe hubani TMJ. Sipardiatei hita on penting do on tene. Alani menyangkut administrasi kelahiran, kematian, perkawinan. Nah, biasanya niombah na laho masuk pegawai negeri atap pe pegawai na legan butuh administrasi on. Ai ma ipasingat hanami hubanta. Dob kusi ai, nokkan ai sidang jemaat, domma tanggal 24 November 2024. Ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Marmalas ni uhur hanami, alani boi ope hanami Tuhan tumpu i rumah-Mu na pansing on, na malaksanahon ibadah minggu nami, na laho marsaor pakon Ham, marhiteihon ni doding puji-pujian nami, marhiteihon ni tonggo nami, marhiteihon ni ambilan na sihol ipadaskon ni juak-juak-Mu. Sonai homa ibagas sadari on sihol adongkonon nami horja banggal na pansing Tuhan. Malas uhur nami, ibagas toruh ni uhur roh hanami hu rumah panumbahan-Mu on. Manrogop hanami Tuhan hu lobei-Mu. Haganupan in Tuhan, alani dear ni layak-Mu do bannami, domma ilopusi hanami pargoluhan nami ibagas saminggu on. Bagei do paruntolon, hamaolon, age sonai marhiteihon ni na borit, pakon na so itagam uhur nami na masa bani goluh nami. Tapi margogoh do hanami manghadapi in Tuhan, alani dong do Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing, na laho manggogohi hanami, na laho mambere semangat hubannami, ase tongtong hanami mangandalhon Ham ibagas ganup gulmit ni goluh nami. Tuhan, pardosa na banggal do hanami i lobei-lobei-Mu age i tongah-tongah ni jolma. Mardapot-dapot do parlahonami na sambor ihorjahon hanami. Na lang iharosuhkon Ham, sonai na lang iharosuhkon jolma. Tapi marpangulaki do uhur-Mu mangidah hanami pardosa on, Tuhan. Ase talup hanami tongtong roh hu lobei-Mu mangindo pasu-pasu marhitei tonggonami. Holong ma uhur-Mu, Tuhan. Tangihon Ham ma tonggo elek-eleknami. Itonggohon hanami huria-Mu haganup GKPS Padang Bulan, na i gareja on pakon na lang dihut i gareja on. Atap aha do aktivitas ni sidea, ase tongtong Ham mangiring-iring sidea, mamasu-masu kegiatan ni sidea. Iondoskon hanami goluhnami saminggu on, Tuhan, marhitei sadari on das hu minggu berikutni. Ase tongtong ramoti Ham, pasu-pasu Ham horjanami, kesehatannami, semangatnami tongon, Tuhan, age sura-sura ni uhurnami. Tuhan, domma itangar hanami piga-piga tingting na sihol masa pakon na dob masa. Marpasu-pasu ma Ham, Tuhan, ase boi mardalan dear in. Secara khusus, Tuhan, rencana na sihol marhajabuan niombah ni huria-Mu, Bapa Joliman Purba pakon Inang Sintua Justina Sibarani, ase pasu-pasu Ham dear mardalan acara pamasu-masuon bani tanggal 29 November na laho roh. Sonai rencana parpadanan sihol marhajabuan, ai ma niombah ni Sintua Budiman Damanik pakon Inang Bernadette Ida Setiana. Ase ganupan mardalan in, Tuhan, laho pasangapkon goran-Mu. Tuhan, tonggohon hanami do homa jemaatnami, hurianami, na tibal ope sonari i rumah, age na bagas perawatan halani na kurang sehat. Marpanatap ma Ham, Tuhan, bani sidea. Deba, Tuhan, domma dokah tumang sidea boritan. Ra do sipata galek partonduyon sidea. Tapi roh ma Ham mambere gogoh, mambere semangat, ase tetap sidea mangandalhon Ham, ase dapot sidea hamalumon, ase dapot sidea semangat mardapot-dapot bani panorang na laho roh. Tonggohon hanami negara pakon bangsanami on, Tuhan, na memulai kegiatan na dob terpilih presiden pakon wakil presiden, haganupan menteri pembantu presiden. Pasu-pasu Ham sidea ase marhorja sidea marhabiaran hu Bamu. Lang mangandalhon kelompok, lang mangandalhon hasoman, tapi marhabiaran hu Bamu, janah untuk memakmurkan masyarakat Indonesia. Ai do tujuan ni negaranami tongon, Tuhan. Tercipta negara yang makmur, damai, sejahtera, janah marhabiaran hu Bamu. Sonai homa rencana pemilihan kepala daerah bani tanggal 27 November i ganup wilayah Indonesia. Sonai i Medan pakon Provinsi Sumatera Utara. Tuhan, pilih Ham ma pemimpin kepala daerah na betul-betul marhorja, na toruh maruhur, na mementingkan kepentingan rakyat dan bangsa, ase lambin roh makmurni hanami negara Indonesia on, Tuhan. Secara khusus daerah Sumatera Utara dan Kota Medan. Porsaya hanami, haganupan hanami na mamilih, Sidearan do ipilih hanami Tuhan, calon-calon kepala daerah. Lang terpengaruh hanami halani pengaruh politik atap pe pengaruh-pengaruh materi. Tapi adong kesadaan ni pemikiran, kecerdasan, kedewasaan untuk memilih calon yang berintegritas dan berkualitas. Ai ma pangindoan nami Tuhan. Tonggo hanami pimpinan majelis nami, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara. Borat do horja ni sidea manluluhon huria in tongon Tuhan. Tapi bere Ham hubani sidea hasadaon ni uhur pakon pikiran, ase marhorja sidea sesuai dengan na dob irencanahon pakon na dob isepakati ibani huria on tongon Tuhan. Tuhan, sihol ma tongkin nari hanami manjalo parpadan na pansing in tongon Tuhan. Papansing Ham hanami na sihol manjalo horja in tongon Tuhan. Ase boi pansing hanami, fokus hanami mandihuti horja banggal na pansing on. Parsaoran nami ma on pakon Ham, komitmen nami ma on pakon Ham, ase Ham dassa Naibata na isombah hanami, Tuhan Jesus sipanobus jolma pardosa. Pasu-pasu Ham ma hanami, age pandita nami holi na mamimpin parhorja banggal na pansing, sonai padaskon ambilan, bere Ham hubani hapintaran na humbamu, hikmat na humbamu, ase boi iarusi hanami hata na ipadas. Dosa palanggaran nami Tuhan, sasap Ham ma in, ase ulang tarambat pasu-pasu na sihol siberengKon bannami. Amen. Dodingta na mangihut mangkatahon, na monang in do da usih mamankon buah ni hayu hagoluhan in, lang boi be idahon ni hamagouan ni hamatean na paduahon in, halani Naibata do hatondanganni. Dodingkon hita ma dodingta on, pasirsir hita uhurta, laho manangar pakon manjalo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya 116 ayat 1 pakon ayat 2. Dame ni Naibata na totap satia manramotkon goluhta, mambahen boi hita mamuji pasangapkon goran-Ni sadari on. In ma homa na mangurupi janah mampargogohi nasiam, bani na manangihon pakon mangkagoluhkon hata-Ni. Ham Bapa, domma sirsir hanami manjalohon hata-Mu, parsahaphon Ham ma hanami marsada-sada. Marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amen. Salom ma banta haganupan. Hata ni Naibata banta sadari on, ai ma humbani Evangelium Mateus, bindu 24, mamungkah humbani ayat 9 das hubani ayat 14. Sonon ma isuratkon ijai. Ondoskonon ni halak do hanima, ase iarsik anjaha ibunuh, anjaha domdoman ni sagala bangsa do hanima halani goran-Ku. Jadi buei ma halak na marbalik, gabe marsitahi-tahian anjaha marsidomdoman ma. Buei ma marrohan nabi sipakulah-kulah, anjaha buei do na kahou ibahen. Jadi halani martambah-tambah hajahaton, lambin borgohni ma holong ni uhur ni jolma bueinan. Tapi barang ise na tahan das hu ujung, ai do na maluah. Anjaha ambilankononkon do Ambilan Namadear on pasal harajaon in i sab dunia on, laho manaksihon bani haganup bangsa, dob ai pe ase roh ujungni. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ia ambilan on, ai ma bagian humbani pengajaran ni Tuhan Jesus, pasal na sihol masa bani panorang parpudi, pasal parroh ni Jesus paduahalihon. Domma gati idodingkon hita doding rohani na mangkatahon, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah untuk melayani Tuhan. Sadari on ipaingat hita, hidup ini adalah perjuangan. Hidup ini adalah menantikan Tuhan dan mempersiapkan diri menerima kedatangan-Nya kedua kali. Pasal na laho masa bani panorang magira on piga-piga hali iajarhon Tuhan Jesus. Janah paima ambilan on pe domma ihatahon ai. Nini bani bindu 23 ayat 38. Tonggor ma, maningon tarulang ma rumah nasiam, maksudni rumah panumbahan in. On sada hal na lang tarjalo uhur pakon pingkiran ni halak Jahudi, age halak Israel bani padan na basaia. Mase? Halani rumah panumbahan na i Jerusalem ai ibangun dengan bahan-bahan bangunan na luar biasa. Anggo rumah panumbahan na ituduh ni Tuhan Jesus on, ai ma rumah panumbahan na ibangun ni si Esra pakon Nehemia, dob mulak sidea hun Babilonia. Marhitei dukungan ni Raja Kores atap Raja Sirus, Raja Persia, ibangun ma rumah panumbahan ai. Na dob maseda na pinauli ni si Salomo hinan. Jadi rumah panumbahan na parlobei kan na pinajongjong ni si Salomo. Anggo ai domma marumbak, domma hancur total. Ijarah isini marhitei harajaon Babilonia. Tapi dob mulak sidea hun habuangan, Raja Persia marsuruh sidea bangun kembali. Halani anggo lalap do halak on i kem tawanan atap i kem pengungsian, itu jadi beban negara. Lebih bagus kembalikan. Dukung. Ase idukung pemerintahan Persia do pembangunan rumah panumbahan bani panorang Esra pakon Nehemia. Nah, bani tahun 37 irenovasi Herodes Agung ma rumah panumbahan on. Sihol uhurni laho manarik simpati humbani halak Jahudi. Janah bani panorang renovasi ai, domma ibangun marhitei, ya, batu-batu besar, bahan-bahan bangunanni. Sada batu tumang ai ganjangni 4,4 meter. Jadi mulai hun tiang on das hu dingding on ma gakni ai, kira-kira 4,4 meter, janah tinggini 1,2 meter. Sada keping batu. Boratni kira-kira 100 ton. Nah, mungkin hita songon au do marpikir, naha do jolma sapari mambangun on. Belum ada teknologi crane. Anggo sonari kan domma dong crane na mangangkat-angkat bahan bangunan ai. Tapi lang huboto mampu nggak 100 ton. Songon pembangunan jalan layang misalnya kan iangkat do aha ni ai, iangkat do na dob icetak ai hu atas jembatan ai kan. Anggo zaman sonari lang pala heran hita, tapi anggo zaman kuno, lape adong crane, bagaimana mungkin? Tapi dob langsung ididah hanami bangunan ai i Jerusalem, pakon sonai homa piramida na adong i Mesir. Songon na iboto hita, piramida ai ma sada bangunan songon dolok batu berbentuk piramid, tempat kuburan para firaun. Ai pe, ya, deba-deba batu ni ai, gijangan na seau. Sada balok batu, gijangan na seau. Janah lang adong semen ijai. Halani na ipake ni sidea ai ma tekanan gravitasi bumi. Jadi marhitei sistem jepit, kan adong do daya tarik bumi on, na menarik segala benda. Ai do ipake sidea laho menyusun tumpukan batu on berbentuk gunung batu, sonai banggalni. Mana mungkin ini bisa dihancurkan? Ai ma pikiran ni susian, pikiran ni halak Jahudi, pikiran ni halak Parisai, Saduki, ini menghina ini. Lang ni ai pe, i rumah panumbahan ai, ai ma bani ruang parbagas ai, domma iyakini halak Jahudi, halak Israel, itu tempat Allah bersemayam. Tidak mungkin bisa dihancurkan manusia. Nah, ijon ma idah hita hal-hal na lang masuk akal, ternyata bani tahun 65 das hubani 70, Jenderal Titus memimpin rombongan tentara Romawi 30.000 prajurit menyerang Jerusalem. Halani adong tarbogei gerakan-gerakan pemberontakan memerdekakan diri. Ihancurkon ma rumah panumbahan. Janah sonari lang adong be. Tinggal tumpukan batu, pundasi batu, na bersebelahan pakon masjid besar na i Jerusalem ai. Bapa inang, anggo Tuhanta do mangkatahon ai, pasti do saut ai. Tapi anggo jolma do mangkatahon ai, bisa saja kita tidak percaya. Tapi anggo domma hata ni Tuhanta mangkatahon, pasti terjadi. Sonai do homa age bani ambilanta on, nini bani ayat 9, ondoskononkon ni halak do hanima, ase iarsik anjaha ibunuh, anjaha domdoman ni sagala bangsa do hanima halani goranku. Bani piga-piga hali pardalanan hu Korea, husompatkon do mengunjungi sada bangunan, ai ma gedung peringatan hubani para martir. Khusus gedung ai untuk peringatan para martir, janah ibagas gedung ai, ganup dindingni, mulai hun atas das hu toru, lang huboto piga bahat ai, sonai bahatni, adong ma ijai fotoni, adong ma ijai goranni, adong ma ijai masa pelayananni pakon waktu kematian. Mulai ma masuk humbani pintu masuk. Na basai ma, na tonggori ma sonai ganupan goran-goran, wah, luar biasa. Haganup misioner na ongga masuk hujai na ibunuh dong ijai. Das hubani pas bani ujungni exit atau pintu keluar, tarsonggot au. Halani huida gambarhu ibagas. Ih, masih dong au ibagas dulu kan. Hubasa ma i toru. Apakah Anda sudah siap mati untuk Tuhan ini? Waduh. Lang tarbalosi atini. Hape sormin do ibaen bana, pas songon banggal ni bingkai poto ai. Jadi lang na sangka diri manonggor diri, kan ai do, tarsonggot do diri. Ai no aha ma gedung ni na mardingat na matei kan, seram-seram aha do kan, ngeri-ngeri sedap do kan ai do kan. Tapi tarjoljol ma huida gambarhu. Hape kaca ibaen, cermin. Apakah Anda sudah siap mati untuk Tuhan ini? Age pe marsaor aha, marsaor tarsonggot, marsaor songon na renungan do hubani diri, na aha do tongon, salahkon do ma mate untuk hata ni Tuhan demi pekabaran Injil, na aha do au nai, inu. Bapa inang hupatugah hubanta, ai ma bukti sejarah betapa kejamnya dunia ini menghabisi para pekabar Injil, para hamba Tuhan. Janah peristiwa i lang soh ijai, terus do berlanjut. Bahkan ongga do ra itangar nasiam para misioner i Korea na itembak Afghanistan. Tentara ni Afghanistan isiarhon i televisi piga-piga taon na salpu. Memang bani panorang parpudi on hal-hal na sonai ai lang be isiarhon. Anggo sapari sanggah huida aha ni ai, berita ni ai, iya, itodong senjata do da. Ijon ma laras ni sanapang ai. Isangkup ma, itutup ma buhi ni aha on, misioner-misioner muda on. Dan ini berlanjut terus sepanjang sejarah dunia. Tapi aha do dampaknya? Dampak ni kematian orang percaya, dampak kematian orang martir, ijin madurus daroh ni para martir, para orang percaya, hu tanoh ai, hu negeri ai, bisa dipastikan gereja Tuhan berdiri di sana. Amin. Tonggor nasiam ma. Munson dan Lyman i Lobu Pining. Kabarnya dimakan orang Batak. Kabarnya, au lang huida. Tapi hutangar humbani inang na marombah au, halani inang kan sonari domma marumur 91 taon. Jadi gati dope ia mangidah. Lang pitah i tanoh Batak, age i Dairi, i Pakpak Dairi hape. Ulu, sanggah perang antar suku. Adong do, anggo dapot ma sada musuh ni ai, ipangan sidea gan nini. Marnini ma uda halani au lang huida langsung kan. Tapi cerita ni inang on do. Ipangan sidea do kan. Mase ipangan? Na parlobei nini untuk membangun kesaktian tubuh. Ase lang adong biar mandompakkon perang. Ase berani, dob konsi ai laho papuaskon kemarahan, melampiaskan kemarahan. Tapi ai kan perang antar suku do. Lang adong hataridahan. Tapi anggo halak na porsaya, apalagi para pekabar Injil na mate, na madurus darohni, bisa dipastikan gereja berdiri di sana. Baru-baru on roh do tamu na gabe narasumber hubannami mambina hun NLM. Salah sada pembicara na hun NLM on, ai ma halak na melayani mengabarkan Injil i negara Oman. Negara Oman mayoritas Islam. Pajongjongni ma biro travel, jasa travel tene. Biro travel, marhite ai ma setiap adong pelanggan na roh, iarahkonni ma marbual, marbual. Dob ni terbentuk ma sonari komunitas yang percaya kepada Kristus, yang mengikuti Bible study secara rutin sekitar 50 halak. Jadi, sungkun, apakah gereja berdiri? Kami tidak mendirikan gereja, tapi kami membangun persekutuan orang percaya kepada Yesus Kristus. Karena kalau kita dirikan langsung gereja, akan mengalami, ya, banyak persoalan dari pihak pemerintah. Dob konsi ai i lobei ni ai pe, piga-piga tahun na salpu, hudihutu do sada konferensi para pekabar Injil. Ternyata i negara-negara Arab, domma marjongjongan persekutuan Bible study. Na tiap hari secara rutin memuji, memuliakan Tuhan, mambasai Bibel, manangkasi Bibel, tapi sidea lang ra pajongjongkon gereja. Tapi lang be manombah nabi na dokah ai sidea. Domma manombah Tuhanta Jesus Kristus. Nah, on ma cara-cara kerja ni para pekabar Injil. Dia tidak mendirikan gedung, tapi dia mendirikan gereja. Gereja yang sesungguhnya, gereja yang sejati. Jadi, penganiayaan, persekusi, hambatan, rintangan yang dialami orang percaya itu bermakna kerajaan Allah semakin diperluas, semakin ditegakkan di dunia ini. Na gabe sungkun-sungkun hubanta, naha do pengalaman nasiam sadokah na margareja in, sadokah na markuria in? Banyak nggak tantangan? Banyak nggak penderitaan? Banyak nggak kesulitan? Ada nggak tekanan? Kita tidak bisa sampai kepada, ya, top, kedudukan top. Dan itu membuat beberapa orang harus jadi mualaf untuk mendapatkan jabatan puncak. Dan dia mengira jabatan puncak itu sesuatu yang luar biasa. Padahal dob konsi ai pensiun, dia jadi apa akhirnya? Dan itu belum selesai. Dia akan berhadapan dengan Tuhan Yesus Kristus, Sang Hakim terakhir, nini Al-Quran. Bagaimana dia menjawab itu nanti? Menjawab Nabi Isa. Kenapa kau tinggalkan aku? Hanya untuk jabatanmu sebentar. Lang be tarbalosi tene. Tapi inilah kenyataan. Age piga-piga hita halak Kristen na Indonesia on, para hamba Tuhan yang melayani di Indonesia, kadang-kadang masih ada kasus-kasus penghambatan. Ya, mudah-mudahanlah bani era presiden na baru on, songon na gati igaungkon ni sidea, sikap-sikap intoleransi tidak bisa ditolerir nini. Tidak bisa diterima. Itu bertentangan dengan Undang-Undang Dasar dan Pancasila. Mudah-mudahan mereka konsisten. Ai do homa nihatahon ni Wakil Presiden Gibran i sidang rakyat PGI na i Toraja tene. Tidak bisa. Mari kita bekerja sama untuk melawan arus intoleransi yang menghilangkan toleransi di Indonesia ini. Bapa Inang, pori pe idompakkon hita hamaholon, hambatan, rintangan dari dunia ini. Apakah itu pertanda bahwa Tuhan kita Yesus Kristus meninggalkan kita? Tidak. Anggo roh hita humbani Tuhanta, setiap pengalaman pahit, rintangan, hambatan, penderitaan, pergumulan yang kita hadapi, itu justru meningkatkan kualitas iman kita. Makin murni, makin cemerlang. Dari mana kok bisa makin cemerlang, makin murni? Halani sanggah hita na marsitaronon ai, lang pitah hita mandompakkon ai. Ijai do hasurunganta. Ketika kita menghadapi pergumulan, penderitaan, penganiayaan, penghambatan, kita tidak menghadapinya sendirian, tetapi ada Kristus, ada Yesus bersama-sama dengan kita. Dan Dialah memberi kekuatan kepada kita. Ai ma untungni. Ai ma lobihni hita halak Kristen di dalam menghadapi penghambatan. Ada Tuhan bersama dengan kita. Janah ai ma na sihol pestahononta marhitei horja banggal tungkin nari. Anggo Ahu marianan ibagas hanima, anjaha hanima marianan ibagas Ahu, tarbahen hanima ma marbuahkon buah na buei. Soal penderitaan, soal hambatan, soal siksaan, soal persekusi, itu bagian daripada dinamika perjuangan iman orang Kristen. Tetapi hasil akhirnya, ai do nini ambilanta, halak na tahan ronsi ujungni, ai do na maluah. Jadi kesulitan, rintangan, pergumulan, sitaronon tidak harus dihindari. Hadapi saja. Tapi jangan hadapi dengan pikiranmu. Jangan hadapi dengan kekuatanmu. Jangan hadapi dengan, ya, pengalaman-pengalaman pribadimu. Hadapi bersama Tuhan. Minta kekuatan, minta pertolongan dari Dia. Bapa Inang, sadia dokah kita menghadapi on, menjalani masa perjuangan on, sadokah lape roh Tuhan Yesus paduahalihon? Sadokah manggoluh ope hita? Antigan do parroh ni Tuhan Jesus on, Bapa Inang, lang adong halak na mambotoh antigan parroh ni Jesus on. Memang adong do piga-piga na mengaku hamba Tuhan, mengaku pendeta, mencoba-coba memprediksi. Antara lain William Miller. Ia mamake Daniel 8 ayat 14, boi holi basa nasiam ai, pakon Daniel bindu 9. Laho manafsirhon, laho patorangkon parroh ni Jesus paduahalihon, nini ai ma bani tanggal 21 Maret 1843 sampai 21 Maret 1844. Layur satahun masa penantian. Janah bani panorang ai, tadingkon halak ma rumahni, ijuali ma artani, karena tidak berapa lama lagi Tuhan datang, ijai ma sidea mandodingi, memuji Tuhan, marhaleluya, setahun penuh. Tidak peduli lagi dengan dunia ini. Yang perlu adalah sorga. Tapi lewat 21 Maret 1844, tidak ada yang terjadi. Akhirni kecewa ma halak on, marah ma sidea. Adong ma na saling marsiraokan, marsiharatan, bahkan bahat do sidea na murtad. Lang adong Kristen on, lang tongon on nini. Sonai homa Joseph Wolff, ia pe mangajarhon mangkatahon 1847. 1847 akan terjadi Yesus datang juga, lang doh Jesus bani tahun ai. Kembali kelompok pengikutnya kecewa, frustrasi, akhirnya murtad. Ai do mambahen bahat ya masyarakat piga-piga negara jadi ateis. Tidak percaya lagi kepada para hamba Tuhan. Semua bohong. Sonai homa si Charles Russell. Sanggah patorangkon kerajaan 1000 tahun na bani Bibelta, nihatahonni bahwa itu akan terjadi, hari kiamat akan datang 1914. Di situ iblis akan dirantai dan tidak berkuasa lagi, Kristus akan menrajai. Hape na terjadi aha? Perang Dunia Pertama. Terjadi perang antar negara. Saling membunuh, saling berusaha menghabisi bangsa lain. Lang pitah i luar negeri. Sonai do homa age ibanta Indonesia on. Adong do sada pandita na margoran Mangampin Sibuea. Bani tanggal 28 Februari 1999 mengklaim Kiamat akan terjadi 10 November 2003. Bahat do homa na porsaya da. Martumpu ma sidea i Bale Endah Bandung, berpuasa, memuji Tuhan, bahkan adong sada kesaksian bani sada artikel tarbasa hanami. Adong do mahasiswa na manadingkon kuliah halani on. Lang porlu be kuliah on, ai roh ma kiamat hape, roh ma Kristus nini. Tapi ternyata aha na terjadi? Lang terjadi. Bahkan hudingat bani panorang ai, ia pe iadili, iaduhon do ia hu pengadilan, menimbulkan huru-hara, kekacauan, pakon pembohongan publik. Ai do gak ni delik ni tadi. Pembohongan publik. Lang huboto atap na saut i penjara atap lang. Bapa inang, on ma na mencoba-coba memprediksi kedatangan Tuhan Yesus. Marhitei ambilan sadari on, Tuhanta patorangkon, paingatkon hita haganupan, kita tidak perlu mencari tahu kapan Dia datang kembali, tidak perlu. Ongga da Jesus isungkun da. Jesus antigan do panorang ni ai. Bapa ni na gori atas do mamboto, Anak ni jolma in pe lang mamboto ai. Pitah Bapa ni na gori atas do mamboto ai. Artini ai, lang ra ia manlobei Naibata. Hita pe bapa inang, age nasiam na maposo, jangan mendahului Tuhan. Mau mencari-cari tanggal berapa, tahun berapa, di mana. Nah, ai do mambaen salah sada tempat kuburan yang paling mahal di dunia, ai ma i sekitar Bukit Zaitun na Israel. Halani menurut keyakinan ni sidea, hunjai do Jesus naik hu nagori atas, hujai do homa Jesus turun hu dunia. Hanya orang-orang terkaya di dunia yang sanggup membeli kuburan di sana. Menjadi bisnis termahal di dunia, daerah Bukit Zaitun ai. Lang porlu banta antigan ai. Halani parroh ni Jesus on adong dua masam. Na parlobei parroh ni jangka panjang. Parroh ni jangka panjang ai ma mengujungi dunia on, menghakimi dunia. Tapi adong do parroh ni na jangka pendek, ai ma panorang mangalop hita, mangujungi goluhta. On do na porlu iantisipasi hita. Kapan Dia datang menjemput saya? Apakah saya sudah siap? Apakah saya sudah bertobat? Apakah saya masih terus-menerus melakukan kebiasaan buruk? Tidak peduli seperti Tuhan tidak pernah datang. On ma bapa inang, nasiam na maposo, yang harus kita khawatirkan. Ulang sompat roh Tuhanta ai, pas sanggah jolom hita bani na masambor. Ulang roh Tuhanta ai sanggah mangkorjahon na masambor hita. Tapi roh ma namin Tuhanta ai, sanggah domma sirsir hita secara jasmani dan rohani menyambut kedatangan. Roh ma Ham Tuhan, ai domma sirsir ahu mandompakkon Ham. On ma na porlu banta bapa inang. Sebagai halak na porsaya, dia tidak akan pusing dengan kapan Yesus datang. Dia tidak begitu pusing dengan kapan Yesus mengakhiri hidupnya. Bani halak na porsaya selalu menaruh Yesus akan datang besok hari menjemput saya. Karena Dia datang besok hari, aku akan melakukan sesuatu yang berguna baginya hari ini sampai besok. Sonai ma torus namin. Besok, lusa, minggu depan, bulan depan, tahun depan, kita terus berusaha melakukan apa yang baik, apa yang diinginkan Tuhan sebelum Dia mengakhiri hidup kita. On ma na hinatahon ni Tuhanta bani Johannes 11 ayat 25, 26 ai. Nini, Ahu do parpuhoon ampa hagoluhan, sai manggoluh do na porsaya Bangku, age pe mate ia. Anjaha ganup na manggoluh anjaha na porsaya Bangku, seng anjai mate ia sadokah ni dokahni. Porsaya do ho ijai? Jesus do manungkun ai da. Bani ayat ai, porsaya do ho ijai? Jadi halak na manggoluh anjaha na porsaya, Jadi berarti sanggah panorang goluhta on. Sanggah panorang goluhta on, anggo totap do hasationta, totap do haporsayaonta, nini, pori pe idalani hita hamatean, seng anjai mate Ia sadokah ni dokahni. Atap bani ayat 25 i nongkan ihatahon, sai manggoluh do na porsaya Bangku age pe mate ia. Berarti kematian tidak pernah memisahkan kita dengan Tuhan. Tidak pernah. Kematian itu justru menyatukan kita dengan Dia di dalam kematian-Nya. Halani domma mate, domma manggoluh, mate hita ibagas Tuhanta, Tuhanta mulak manggoluh humbani na mate, hita pe pagoluhonni do. Dob ipagoluh hita, huja hita? Tuhanta laho hu nagori atas, naik hu nagori atas, hita pe naik do hu nagori atas. Nai ma rencana ni Naibata bani goluhta on. Apakah saudara siap mengikuti rencana Tuhan atau masih ingin memperlama menikmati isi dunia ini? Tapi anggo ahu pakon hasomanku na porsaya hubani hata ni Tuhanta on, anggo hanami berpegang teguh hubani hata ni Tuhan on, mangihutkon rencana ni Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhite hata-Mu, pengajaran-Mu, dihut do hanami na martumpu on, buei do tongon hal-hal na lang tarjalo uhur pakon pingkirannami, boi masa i tongah-tongah ni goluhnami. Janah panorang ni goluhnami sonari, ai ma panorang pangalo-aloon mandompakkon parroh-Mu paduahalihon, laho mangujungi dunia on, laho manguhumi ganup jolma, pakon homa laho mangalop hanami marsada-sada. Tapi paima masa haganupan ai, boi do ialami hanami hal-hal na berhubungan hubani hambatan, penganiayaan, penderitaan, rintangan, sitaronon, paruntolon, halani haporsayaonnami. Tapi hata-Mu mangkatahon sadari on, barang ise na tahan ronsi ujungni, ai do na maluah. Halani ai Bapa, urupi Ham ma hanami. Sanggah na ijalo hanami horja banggal na pansing sadari on, Ham ma na mangidangi hanami, ase masuk Ham hubagas dirinami, hubagas goluhnami, anjaha hanami ibagas Ham. Ibagas hasadaon in do, gabe margogoh hanami mandompakkon bage-bage ni hamaholon, bage-bage ni rintangan, hambatan, persekusi na mungkin terjadi ibagas pargoluhonnami. Pasu-pasu Ham ma hata-Mu, pasu-pasu Ham ma ganup kuria-Mu on, pasu-pasu Ham homa age sidea na lang boi roh sadari on laho mamuji pasangapkon hata-Mu, mungkin halani parnaboriton, mungkin halani domma matua. Ondos ma ganupan sidea hu Bamu Bapa. Urupi Ham, hasomani Ham, pargogohi Ham ma sidea ganupan. Marhite Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amin. Sonari pasirsir hita ma galanganta. Hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Iya. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma lobei galanganta. Bapa Inang, galangan amplop holi pe ipatubuh hita di kursi guru bapa. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 100, laho pasisir hita haganupan Bapa Inang na maposo, anggota SIDI mangihuti horja batang na pansing. Mandoding ma hita Haleluya nomor 100 ayat 1 pakon ayat 2, Hujon ma Ho ale Tonduyhu na horahan loheian tong. Riap ma hita jongjong. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis, anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dousanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur na tarsulur, ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon, hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon diriNi, manghophop hanami pardousa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurMu bannami. TonduyMu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na manghophop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran, sai roh ma harajaon, sai saut ma ronsi ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak Ham. Ulang hanami ibobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah-dokah. Hita haganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na pansing, ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni, Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur, na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Kristus. Roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, balosi ham ma sungkun-sungkun on. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosani? Ra do ham? Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuan sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhonta. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding hita use humbani Haleluya 134 ayat 1 pakon ayat 2. Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus, jaha darohMu mangkahui ahu, mintor hujamah ahu na mardosa on. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do in na binerehon manghophop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon manghophop nasiam, bahen sapa ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, edom ma sirsir haganup, dai anggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hubani. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo ham ma, anjaha pangan ham ma, dagingku do on, na binerehon manghophop nasiam. In ma marramotkon pakon patotap uhur nasiam, mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bagihon nasiam ma. Riap ma hita jongjong haganupan. Bagihon nasiam. Riap mangankon do holi hita ganupan. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha pangan ham ma. Dagingku do in na binerehon mangkopkop ham. In ma marramotkon pakon patotapkon uhurmu mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in na dinuruskon mangkopkop ham. In ma marramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah dokahni. Bagihon nasiam ma. Bagihon nasiam. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do in na diduruskon mangkopkop ham bahen sapan ni dosamu. In ma marramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya 323, na gabe doding malas ni uhur, bahasa na dob manjalo horja banggal hita. Domma roh ahu, o Tuhanku, bani hayu silangmu, hugalangkon ma diringku bani halojaonmu. Riap ma hita jongjong. Padas hita ma puji-pujian pakon hatarimakasihonta hubani Naibata. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Marhitei Jahowa do marmega-mega tonduyhu. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalhon Jahowa. Hupindahi do Jahowa anjaha ibalosi do ahu. Puji hita ma Jahowa, marhasomatan ma hita hubani. Amen. Mandoding ma hita, sanggah doding on, ondoskon hita ma banggal ni uhurta, horja banggal na pansing. Hundul ma hita. Riap ma hita jongjong haganupan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta pakon banggal ni uhurta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu, na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu, na dob ondos hubannami. Ijon iondoskon hanami ma galangan pakon banggal ni uhurnami, dihut pakon dirinami, pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, pakon banggal ni uhurnami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham homa goluh ampa horjanami, pakon sinadongannami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon, holong pakon kuasani, in ma manramotkon au. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.